Nyob zoo rau ib tsoom nkauj muam nraug nus, niam ntxawm txiv ntxawm, niam hlob txiv hlob, muam phauj yawg laus, los rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau saum YouTube no. Hnub no kuv kuj muaj ib qho xwm txheej yuav coj los tham rau peb tau mloog ua kev lom zem thiab los hnub los hmo, kom hnub thiab hmo txhob ntev ntev xwb. Txawm tham tau tej qho tsis zoo los tsis meej pem, thiab sob lus tu ncab tu ncua los thov nej ho zam lub txim thiab ho pab txhawb nqa rau kuv thiab. Zaj no muaj lub npe tias poj ntxoog los hem kuv txiv lawv. Hnub vas thib 25 rau 26, lub 3 hlis ntuj xyoo 2019 no, hnub ntawd kuv txiv kuj tau npaj mus saib peb cov nyuj nyob rau saum tshav no na. Hnub ntawd kuv txiv kuj ib leeg mus xwb, kuv txiv kuj mus txog rau pem xa nam. Peb lub xa nam ntawd mas nce nram zos no mus, nce nram zos no ib nyuag qho mus thiab thaj tsam li cov laus lawv mus tsis tau ces mus 1 xuab moos tej los mus rau 1 xuab moos tawm na, rau tias nce toj heev. Ho cov hluas hluas li peb ces yog peb mus nrawm nrawm ces pab mas 30 nas this ti ntua saum xa nam na. Kuv txiv kuj mus txog rau pem xa nam thaj tsam li 9 moos rau 9 moos tawm ntawd. Lub hnub tawm tuaj siab siab lawm, kuv txiv tias tshav kub kub lawm ces cov nyuj cia tag kis mam mus nrhiav es khiav khiav mus saib cov twm rau nram kwj ha seb twm puas nyob txhij. Yog cov twm nyob txhij no ces tag kis kuv txiv mam los saib thiab mam los nrhiav nyuj. Hnub ntawd kuv txiv kuj nqis rau nram kwj ha. Peb lub tsev xa nam ntawd mus rau nram kwj ha kuj deb li qhov zos no nce mus rau pem xa nam thiab. Rau tias thaum koj mus nqes nqes hav, thaum koj los kuj nce nce toj thiab. Kuv txiv kuj mus saib twm ib hnub kuj pom twm tag. Pab mas li 3 moos kuv txiv kuj yuav tsaus ntuj lawm, kuv txiv kuj tsis tau luag thiab. Nram tej nrad kwj ha tob tob hav zoov laus txaus ntshai, kuv txiv kuj tsis tau luag pw nrad. Kuv txiv kuj txiav txim siab tias nce toj zog los xij, khiav rov qab los pw pem xa nam no, thiab twb yuav txog caij ntuj nag lawm, tsam ib pliag nag ho pw pw txog ib tag hmo es nag cia li los ces tsis tau chaw nkaum nag. Kuv txiv kuj cia li los nram nrad los mus rau pem xa nam no ib nyuag qho rov qab los pw rau pem tsev xa nam. Hmo ntawd kuv txiv kuj pw ib hmos ib leeg thiab xwb, kuj pw tsis hnov dab tsi li thiab. Peb lub xa nam ntawd mas peb mus pw tas li xwb kuj tsis muaj dab tsi na. Peb lub xa nam ntawd peb mus tas li, peb mus pw los kuj tsis nco qab ntshai, rau qhov tias lawv muab luaj ces ua teb thiab ces dob dus xwb, kuj tsis nco ntshai dab tsi thiab. Hmo ntawd kuv txiv kuj ib leeg pw thiab, ces nram zos no los muaj ib tug ntxhais na, tus ntxhais uas tau tshwm sim, peb cov ntxhais Hmoob Vaj kiag na, uas tau tshwm sim rau nws ntawd, nws txawm cia li ua npau suav, cia li ua npau suav tias muaj ib tug hluas nraug zoo zoo nraug thiab hnav ces khaub ncaws dawb dawb, ya kiag tim qab ntug na, ya kiag tim qab ntug tuaj. Ces tig tuaj kiag rau ntawm nws ib sab, ces tig tuaj hais kiag rau nws hais tias, tus muam, koj puas kam yuav kuv thiab koj puas nyiam kuv na? Ces tus poj niam ntawd kuj tsis nco qab xav dab tsi li. Tus poj niam cia li teb ntua rau hais tias, kam mas, kam kawg os. Tag nrho ntawd ces tus nraug dab ntawd cia li cev loo tes rau tus poj niam. Hmoob tus poj niam ntawd kuj cia li ces kiag tes mus tuav kiag tus nraug dab ntawd tes lawm. Ces nkawd ob leeg txawm mus kiag lawm no na. Mus kiag lawm ces nws tsim dheev los, tsim dheev los ua cas qaib tab tom qua thawj tsig. Ces nws kuj nyuaj siab kawg nkaus thiab. Tag kis ntawd los nkawd kuj yuav npaj mus khawb qos, coj mus khawb qos los muag rau Suav seb puas tau txiab puav, tsis muaj mov noj lawm thiab, seb puas tau txiab puav es coj los yuav lus puav mov noj thiab ho tau txiab puav coj ntxias me nyuam. Tus niam kuj nyuaj siab tsim los kuj tsis pom qab yuav tham rau leej twg. Tus txiv los kuj tseem tsaug zog lawm thiab. Tag kis ntawd nws kuj sawv los ua tshais. Nws kuj sawv los ua tshais tag nws kuj los npaj kawm, npaj riam, npaj tuam txhob, npaj hlau tej ntim mov rau hauv kawm tag nws tus txiv sawv los. Nws tau tham rau tus txiv hais tias, Koj txiv, tsis paub li thiab tiam sis cas tag kis no kuv cia li ua npau suav tias muaj ib tug hluas nraug zoo zoo nraug thiab hnav ib ce khaub ncaws dawb dawb es ya puag tim tid tuaj tiag, puag tim tid tuaj. Cia li tuaj ces cia li tuaj kiag rau ntawm qhov rooj no tiag, tuaj kiag ncaj qha tuaj no, ntawm ib sab no ces cia li tuaj hais kiag rau kuv li no. Ces kuv thiaj teb rau tias kuv kam yuav nws kawg. Ces tag ntawd kuv cia li nrog nws mus lawm. Ces kuj tus txiv los kuj nyuaj siab kawg thiab tiam sis tsis pom qab ua li cas vim txoj kev txom nyem thiab vim txoj kev kwv tij los nyob ib nyuag qho thiab, ces kuj tsawg kev sab laj thiab lauj. Tus txiv thiaj li tau hais rau tus niam tias, Tej zaum tsis muaj dab tsi os koj niam, tsis ntshai. Cia wb pais khawb qos es coj los muag rau Suav seb tau li cas, yog tau txiab puav los wb mas kuv mam li sib ntxiv sib ntxiv rau es mam li pais yuav ib tug me nyuam npua los ua neeb kho koj. Tej zaum tsis ntshai, tej zaum tsis muaj dab tsi thiab. Tiam sis tus txiv yeej paub rau lub siab, tus txiv yeej tias ua npau suav no, luag tej laus yeej tias ua npau suav no tsis zoo nkauj na. Los kuj vim txoj kev txom nyem thiab kuj ho tsis nco qab ras txog hais tias tsam pais ces muaj teeb meem. Hnub ntawd nkawd cia li mus khawb qos lawm. Nkawd nce tuaj los mus pem tshav nyuj no na, nce tuaj pem tshav nyuj. Nkawd ces nce tuaj txog pem tshav nyuj thaj tsam li 9 moos. Hnub ntawd kuv txiv ho npaj yuav mus nrhiav cov nyuj thiab kuv txiv tab tom npaj tau. Kuv txiv tab tom muab qhov rooj xauv kiag tau, kuv txiv tawm tuaj txog no no cas pom nkawd yuav sib pij poog pij poog pij poog tuaj, tuaj txog kiag ntawm qab tsev thiab. Ces tias, nkawd thiaj hu kiag rau tias, Ub yawg, koj tuaj saib nyuj los? Rau kuv txiv na. Ces kuv txiv tias, Tuaj saib nyuj mas maiv, es vauv nej mus dab tsi na? Wb tuaj mus khawb qos xwb os. Ces lawv txawm tham tau peb nyuag lo. Kuv txiv txawm nug tias, Nej mus khawb qos, qos dab tsi? Ces lawv tias, Cov niag qos tshuaj na, cov niag qos tshuaj nyob puag tom tej niag phab hav tsua, tej niag phab tsua phem phem tej muaj xwb. Ces kuv txiv kuj tau nug hais tias, Ub los, nej pheej nquag nquag khawb, hnov hnov nej khawb ntawd, nej khawb Suav muaj ib los li cas? Ces kuj tsis tau thiab os, kuj tsis tau thiab os, tiam sis tsis muaj nyiaj lam xwb. Yog tau ib tej lub ntug ntug loj loj ces ib lub ntawd kuj tau txog 15 txhiab thiab, 15 txhiab kib thiab. Kuv txiv tias los, kuv txiv lawv tham ntawd tag ces kuv txiv kuj maj mus saib nyuj, mus nrhiav nyuj lawm tsam tsis pom nyuj, tsam ib nyuj ploj lawm, kuv txiv kuj cia li mus nrhiav nyuj lawm. Nkawd ib niam txiv no nkawd kuj maj thiab tsam khawb tsis tau qos tsaus ntuj lawm, ho tsis tau nyiaj thiab. Nkawd kuj cia li nce kiag los mus rau pem qaum tsev, taug kiag txoj kev ntawd nce kiag rau pem ncauj ke los mus khawb qos lawm lug ntawm peb tsev ntawm tsev xa nam ntawd, mus rau sab pob tsuas phem phem rau sab tom i, Sab phab tsuas ntawd mas ntsia ntsoov rau nram zos na, tiam sis tuaj nrad tuaj ces nce nce toj ces nkawd tsis mus. Nkawd tuaj los mus tau tom peb xa nam no, lug tav roob los tau tom dawm no, peb xa nam mas tom dawm os. Lug tau tom dawm no los mus nce ntawm dawm ntawd los mus nce rau saum hauv tsua ces nkawd los mus nrhiav qos khawb qos rau saud no na. Nkawd kuj los mus khawb qos rau saud khawb khawb ib hnub, khawb txog thaum pab thaj tsam li 4 moos no na, ces hnub tab tom poob qaij loos rau tim moo ntuj lawm. Kuv txiv los kuj niaj nrhiav nyuj, tsis pom nyuj li thiab, pom tsis tag, pom ib tug xwb tso peb tug. Kuv txiv kuj cia li txiav txim siab rov qab los pw ntawm xa nam, los pw ntawd tag kis rov qab mus nrhiav toj. Nkawd kuj lig lawm ces tus txiv kuj cia li hais rau tus niam tias, Koj niam, lig lawm, tsam no twb yuav txog nas tuaj lawm ces twb yuav txog caij nas tuaj lawm, cia rau kuv zov ib ob tug nas tua seb puas muaj nas tuaj. Tua ib ob tug nas coj mus ntxias me nyuam, nam tsev los kuj tsis muaj zaub noj thiab ces tua ib ob tug seb puas tau ib ob tug nas coj mus ntxias me nyuam. Tus niam kuj teb tus txiv tias, Ua li mas thauj, twb yuav txog caij nas tuaj lawm ces tua kiag ob tug nas seb puas tau. Tua ib ob phom seb puas tau ib ob tug nas coj mus ntxias cov me nyuam nas zos los kuj tsis muaj zaub noj thiab. Tus txiv kuj txawm cia li, nkawd muab nkawd kawm qos tso kiag rau ntawd, nkawd tias nkawd zov nas kiag ntawm hauv tsua xwb no na. Nkawd kuj zov nas ntawd, ces tus txiv kuj cia li lug kiag ntawm hauv tsua no tau tom qhov nyuag kwj ha uas tom ib qho nyuag muaj xyoob no na, ntxim nas tuaj. Tus txiv kuj ib nyuag nqes rau tom ntej tod ces tus niam kuj tsis tau luag thiab, tus niam kuj nrog tus txiv mus zaum rau tod thiab. Nkawd kuj mus zaum zov zov nas tua rau tom kwj ha tod, ces kuj tua tau li ob los peb tug nas thiab na, tua tau ob peb tug nas. Tag ntawd tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag lauj, uas qaib nce chaw pw kiag lawm, nas tsis tuaj na. Nkawd thiaj lem loo tod los, nkawd los muab nkawd lub kawm ev kiag. Nkawd kuj thau kiag ib leeg lub teeb coj los taws kiag ntawm tes, nce, nkawd ev nkawd kawm qos, ib leeg kawm qos puv puv ne. Nkawd kuj nce phab tsua ntawd, phab tsua ntawd phem phem na, pob zeb phem phem heev. Phem kawg nkaus li, kuv twb mus txog lawm, sab ntawd phem kawg, phem tiag tiag na. Nkawd los nce phab tsua ntawd los mus rau pem toj no, kuj los li ib nyuag qho thiab no, kuj los ib nyuag qho tiam sis tsis yog nce no saud ho tav ntawm hauv tsua ntawd xwb. Los txog kiag tom qhov chaw no, qhov chaw poob ntawd ces kuj ib nyuag nce rau pem toj. Tus txiv kuj mus taus zog ces tus niam tias, Koj txiv, koj ua ntej, koj mus taus ces koj ua ntej, kuv mus tsis tshua taus ces kuv maj mam lawv qab, lawv koj qab. Tus txiv kuj ua ntej, tus txiv kuj kwv rab phom ua ntej loo maj mam maj mam maj mam nkag kuj khuav kuj khuav kuj khuav rau pem lawm. Tus niam los kuj maj mam nkag kuj khuav kuj khuav lawv tus qab, lawv tus txiv qab duj dawm rau pem lawm. Ua cas tus txiv hnov dheev tus niam qw ib suab tias, Koj txiv, pab os! Tus txiv hnov twb tsis tshua meej no na. Tus txiv tig loo lem rov qab los saib cas tus niam, tiam sis pom twb tsis pom tus niam ntog li, hnov ib teg hnov nrov ib teg xwb. Tiam sis pom lub teeb yim plias yim plias poob kiag rau hauv, saum hauv tsua no mus rau qab tsua lawm. Tus txiv kuj poob siab nthav, tus txiv hu ua peb suab ces tsis hnov teb li. Tus txiv mob siab heev no na, tus txiv mob siab nthav nthav, tus txiv thiaj li muab tus txiv kawm qos hle kiag pov tseg kiag no na. Tus txiv ya ntxiag nqes kiag ntawd los mus rau nram hav no, xauj kiag rau hauv, tsis pom tus niam li. Tus txiv nyob saum no hu kiag peb suab rau hauv qab tsua los tsis hnov tus niam teb li. Tus txiv ib ce tsheej tag, tus txiv poob plig tag. Tus txiv kuj tsis pom qab ua cas lauj, ces thaum ntawd tus txiv los kuj tsis muaj xov tooj thiab. Vim Xov tooj los nyob nram zos tag, kuj tsis muaj xov tooj ntawm tes, muaj xov tooj tab taub xwb vim txoj kev txom nyem thiab kuj ho tsis muaj xov tooj siv thiab. Yuav los nram zos no ib kaum ib nyuag qhov thiab lauj. Tus txiv kuj txiav txim siab nrhiav hauv kev los mus lug saib rau qab tsuas seb tus niam ua cas lawm. Tus txiv nrhiav nrhiav tau kev los rau hauv qab tsuas no, los mus saib tus niam, los mus nrhiav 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 pom tus niam, tus niam twb tag sim neej lawm na, twb tsis tau tus niam ib lo lus li no na. Tus txiv kuj ib leeg xwb, tus txiv kuj tsis tau luag lawm, tus txiv li peb uas ua niam txiv txij nkawm, ua hluas nkauj hluas nraug, thaum ua neej nyob kuj yog ib qho, thaum tuag kiag lawm ua nkauj ua nraug nyob sib hlub ua niam txiv sib hlub twg los yeej muab qhov ntshai na. Tus txiv kuj poob siab nthav, tus txiv kuj tam sim no tus txiv ntshai ntshai los ntshai ho poob plig los poob plig lawm. Tus txiv thiaj li tau nqes ntawm sab phab tsua ntxhab ntxhab ntawd los mus rau nram zos no. Tus txiv los pem los rau nram no, khiav pem los mus nram no tau 30 tawm nas this no na, 30 nas this mas los poob nthav nram zos no. Mam li los hu rau cov kwv tij neej tsa hauv zos, lawv mam li nrog tus txiv nce ntawm zos ntawd rau pem. Lawv mam li mus coj tus poj niam uas tau poob tsua tuag ntawd. Thaum ntawd kuv phauj tus tub los yog kuv tus tij laug, kuv tus tij laug na, tij laug kwv tij kwv npawg, kuj tau hu rau kuv txiv tias, Au dab laug, koj txhob pw pem xa nas koj lawm, koj los na, koj los ib leeg xwb tsis tau luag, es tus ntxhais tau tag sim neej lawm na, koj los koj ib leeg pw xwb, ces tsis tau luag los. Lawv twb tuaj nce los pem koj lawm ces koj cia li los es los mus nrog lawv los los tsev na. Kuv txiv kuj cia li teb rau kuv phauj tus tub hais tias, Tsis ntshai, kuv thiab kuj tsis ntshai thiab, tej zaum tsis muaj dab tsi thiab. Kuv txiv los kuj nrhiav nyuj ib hnub no sab sab kawg nkaus li, cov niag laus ces lawv los laus lawm, lawv mus ib pliag xwb nrhiav nyuj ib chim ib pliag lawm tau ib hnub xwb ces lawv yeej sab sab kawg nkaus li na. Kuv txiv kuj tias tej zaum tsis ntshai, sab sab cia tag kis kaj ntug kuv mam li los. Cov niag nyuj kuj nrhiav tsis pom tiam sis yog ua li ntawd lawm ces kuv mam li los nrog nej zov hmo thiab. Hais tag nrho ntawd xwb kuv txiv ces muaj xov tooj khwb lawm ces hmo ntawd ho muaj ob tug tub Hmoob Vaj uas nyob lub zos nram hav no no na. Nyob lub zos nram hav no, hauv Xi Las Lev na, nyob hauv lub zos Xi Las Lev. Lawv kuj tuaj caum npua teb, coj aub tuaj caum npua teb rau pem peb tshav nyuj thiab. Rau qhov tias peb tshav nyuj ntawd mas muaj muaj npua teb na, tseem muaj muaj npua teb heev. Koj mus txog nram tej kwj ha ces yeej pom npua teb tshom txhiab khiv li na, txhiab khiv li. Lawv kuj tuaj caum npua teb ces hmo ntawd nkawd kuj ho los nrog kuv txiv pw ntawm tsev xa nas thiab. Ces lawv peb leeg kuj los pw, kuv txiv lawv peb leeg lawv kuj pw ntawd. Kuv txiv tham xov tooj tag nrho xwb, thaj tsam li tau li 10 tawm nas this xwb na, kuv txiv muab khwb tau 10 tawm nas this xwb. Kuv txiv lawv kuj los tham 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 pem ces nyias tsaug nyias zog lawm, pab mam li 9 moos na. Kuv txiv kuj tab tom yuav tsaug zog thiab pheej ncaws ncaws dab ntub, ces kuv txiv txawm hnov kiag aub pheej nyooj, aub pheej nyooj ne, aub ua, kuv txiv hnov, tos tos no, aub pheej ua ntawd ne. Kuv txiv txawm poob siab nthav na, kuv txiv poob siab nthav. Kuv txiv xav kiag tau tsis zoo tias, tsam muaj dab tsi pob. Cas peb lub niag qhov rooj ces, peb niag tsev no mas tsis lawj ces lub niag qhov rooj ho nyob saud ces tsis tau kaw thiab lauj. Ces kuv txiv sawv mus kaw qhov rooj zog mas pw. Kuv txiv sawv kiag mus kaw kiag qhov rooj. Ua cas kuv txiv sawv kiag cev tes mus, nyob luaj cev tes mus rub qhov rooj no na, ntsiag kiag hauv av cas pom kiag tus ntxhais, pom kiag peb tus ntxhais uas tuag ntawd. Nws sawv kiag ntawm tus theem ntaiv hauv av hauv na, sawv kiag hauv. Nws cia li thiab muaj ib tug dawb dawb no kuv txiv pom na, ces koj ncaim dawb dawb sawv tom ntej thaj tsam li ob dag no na, thaj tsam los ob dag los ob dag ntau. Tus ntxhais cia li hais rau kuv txiv tias, yawg, koj txhob kaw qhov rooj es kuv yuav los nrog nej nyob saum nej koj. Kuv txiv xav kiag rau hauv siab tias, au, tsov tom tuaj ntawd. Twb hais tias lawv twb hu nram zos tuaj hais tias tus ntxhais no tau tag sim neej poob tsua tuag no ua cas tseem sawv ntawd, ub, tsis yog neeg na, yog kawg yog dab. Kuv txiv thiaj teb ntua rau tias, me ntxhais, koj los saum no tsis tau lawm na, tsis pub koj los na, koj los tsis tau lawm. Kuv txiv thiaj muab qhov rooj kaw kiag ces kuv txiv ib ce plaub xob tag. Kuv txiv los kuj ntshai thiab tshee thiab poob plig thiab. Kuv txiv los kiag ntawd los rau qhov nyuag li thaj tsam li ib dag na, ces los kiag rau ntawm qhov chaw pw. Ob tug tub Hmoob Vaj uas pw ntawd kuj ua zoo nkaus cov niag neeg es lawv muab ob tug tub hluas ntawd kuj pheej ua ces kuv txiv kuj poob siab nthav thiab lauj, ces kuv txiv tsis tau luag. Kuv txiv thiaj cev kiag kuv txiv sab tes mus co kiag nkawd, mus thawb kiag nkawd. Nkawd thiaj hnov dheev, nkawd kuj tsis tau luag thiab, kuj hnov aub tom heev ua luaj. Aub nyob qab lawj ces aub pheej tom ntsia ntsoov rau saum lawj xwb na. Aub tom ntsia ntsoov rau saum lawj, rau saum qhov lawv pw saum lawj saud xwb. Kuv txiv kuj qhia nkawd tias, ub, kuv txiv pom li ntawd rau nkawd. Ces nkawd los nkawd yog tub hluas thiab ces nkawd haj yam poob plig lauj, nkawd haj yam ntshai thiab nkawd ho tseem, ces nkawd kuj tham tias, ub, nkawd ua yog toog pom, pom nws los ces nws los muab nkawd lij thiab los muab nkawd mos. Nkawd kuj ntshai thiab lauj, nkawd ob leeg mas ntshai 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 ces hmo ntawd ces lawv tsis tua dab ntub na. Aub tom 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 ntawm tsev thaj tsam li ib xuab moos no na, ib xuab moos, muaj li ib xuab moos. Kuv txiv lawv thiaj li hnov kiag zoo nkaus ib tug nas, thiaj hnov zoo li ib tug nas dhia kiag saum xeem kas xis saum tsev saum los mus rau tom peb lub niag tsev no mas peb lub tsev lawj ces peb tsis rau taws saum, peb los mus thaiv ib qho niag hauv av ces vov ob peb daim niag xeem kas xis rau ces peb rau taws ces ua zaub ua mov rau hauv peb nqa los noj saum lawj no xwb. Cas hnov kiag ib tug nas cia li dhia kiag saum cov xeem kas xis los mus rau tom xeem kas xis qhov chaw ua noj tod, ces hnov kiag poob kiag rau tod ces aub yaj ntxiag aub tom kiag tom no mus, tom kiag rau tod lauj. Ces hnov kiag li ntawd tag nrho ces sim hnov poob nkaus dhia kiag rau av paub rau av kiag. Aub nkaus li kuv txiv lawv hais tias nkaus aub muab mos na, aub tom nkaus ob tug aub muab mos na, muab tus poj ntxoog ntawd mos. Ces muab mos ces cia li khiav mus ces khiav pem toj ces peb lub niag tsev no mas ib qhov ntawm qhov peb ua tsev mas tiaj kiag tiam sis dag lawm ntawd tod ces ib nyuag nce toj no pem ces muaj ib tsob niag ntoo loj loj nyob pem na, lub hauv paus mas yeej khaws tsis tag tiam sis nws qhov niag loj loj ntawd mas ib nyuag li siab li txij li yus qab mis los rau xwb pwg xwb ces cia li ncau ceg ntau ntau lawm, pem puag saud lawm. Ces cia li los mus hais tias tus poj ntxoog ntawd mloog mas aub tom mas cia li los mus tom rau ntawd ces cia li los nce rau tus ntoo lawm na. Cia li tom los mus nce rau tus ntoo lawm. Tom tom ntawd ntev loo no na, kuv txiv lawv tias tsis paub tsawg xuab moos li tiam sis tom ntev loo. Tom ntawd tag nrho ces cia li rov qab los tom los rau ntawm tsev no na, tom kiag rov qab los mus rau ntawm tsev ntawd, ces aub rov qab los mus nyob kiag hauv qab lawj tom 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 ntsia ntsoov rau saum kuv txiv saud, saum lawv nyob saum lawj no na. Ces lawv los yeej tsis tau luag li ces lawv peb leeg ces lawv yeej sib zaum ua ke tig nrab qaum ua ke xwb no na. Ces tsis tau luag li. Teeb los tsis muaj ib lub zoo teeb thiab, kuj cov niag teeb cij plub pliav, cij plub pliav taws ntawm qhov pliaj na yom. Kuj pom dog dig xwb, pom niag liab plub pliv xwb tsis pom dawb pub paug li na. Ob, kuj tsis tau luag lauj. Ces kuv txiv los, kuv txiv kuj txawj neeb thiab, kuv txiv kuj ho kawm tau ib ob nyuag zaj khawv koob thiab. Ces kuv txiv kuj txheev khawv koob no na, kuv txiv kuj txheev khawv koob quas dab. Kuv txiv kuj txheev khawv koob quas dab los zoo nkaus tsis vawj li no na, tsis vawj li lawm. Ces tom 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 ntawd tag nrho cas aub cia li tom kiag no mus nram ncauj ke lawm na, aub cia li tom nkaus tus poj ntxoog cia li khiav kiag los mus rau nram ncauj ke uas los mus rau nram zos uas thaum puag ta tsaus ntuj uas lawv tuaj coj lub cev tus tuag mus lawm no na. Aub tom kiag rau mus nrad lawm. Aub mus tom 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 nrad ces thaum yav yuav kaj ntug, thaj tsam li 3 moos rau 4 moos na kuv txiv lawv hais, aub cia li tom kiag nrad rov qab nce kiag los mus rau ntawm tsev los kiag ntawm peb qab tsev ces aub cia li tom kiag los mus rau hauv qab lawj. Rov qab los mus tom ncig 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 ntawd thaj tsam li ob lwm peb lwm na aub tom ntawd na. Ces yuav kaj ntug tiag tiag lauj, ces poj ntxoog los kuj yuav kaj ntug ces poj ntxoog kuj ntshai thiab. Poj ntxoog cia li khiav kiag ntawd los mus rau pem txoj ncauj ke uas tag kis no nkawd ib niam txiv nkawd tuaj mus khawb qos lawm. Aub kuj cia li tom kiag los mus rau pem, aub tom tom pem thaum kaj ntug kiag ntawm qhov muag no na, kuv txiv lawv hais tom kaj ntug kiag ntawm qhov muag. Ces aub mam li khiav pem rov qab los, khiav pem rov qab los mus rau nram tsev no ces aub los txog nram no ces kuv txiv lawv cia li nqes saum lawj los mus ces lawv los mus tsev xwb los na. Ces pom kev lauj, ces kuv txiv cia li, lawv tsis ua tshais noj na, ntshai dhau lawm. Lawv cia li tu tsuag tsuag lawv cov niag khoom khaub ncaws hnav lauj, tej niag pam, pam tas cia tag nrho ces lawv tu tsuag tsuag lawv cov khoom khaub ncaws tej ub tej no ntim kiag tsuag tsuag hnab kaum daub ces lawv cia li ev kiag nraub qaum ces lawv nqes loo saum lawj los mus noj rooj xauv kiag rau ces lawv nqes kiag los mus tsev li na. Lawv tsis pw thiab lawv tsis ua tshais noj na. Lawv khiav kiag pem los mus rau nram zos no hais tias lawv los mas lawv los ceev kawg nkaus li no ne, lawv los mas zoo nkaus li thaum koj los mas zoo li los tsis txawj txog zos li tiam sis thaum koj los txog nram zos mas zoo li thaum los pem mas zoo nkaus ya li ya thiab xwb. Ces los pem los mus txog rau nram zos no, los txog nram zos no kuv txiv mas coj los tham, nws kuj mam coj los tham qhia cov nram zos no. Tag kis ntawd los kuj muaj cov, kuj hu cov nais npab lauj, koom lom lawv tuaj mus kuaj kas qhov kawj hej hais tias yog vim li cas thiaj ua tau li ntawd, poob li cas rau li cas. Lawv kuj tuaj mus hu plig, hu tus txiv plig thiab ces lawv ho tuaj mus ntsib kuv txiv lawv thaum kuv txiv lawv los pem xa nas los. Lawv los txog ntawd kuv txiv lawv kuj tham qhia lawv ntawd tag, kuv txiv lawv thiaj mam li los tsev lawm. Los txog nram no ces ob tug tub hluas ces ua txuj txhoo los mob no na. Ces lawv kuj, lawv niam thiab lawv txiv los kuj txhawj thiab, ces lawv kuj cia li coj kiag ob tug me nyuam mus hu plig ua plig no na. Coj kiag los mus tsev los mus ua plig hnub ntawd lawm, hu plig kiag li lawm no na. Ho kuv txiv ces kuv txiv kuj los txog tod, kuv txiv kuj los txog nrog lawv zov hmo. Txog hnub uas lawv coj tus ntxhais mus pov tseg kuv txiv mam los. Los txog peb kuj ua kuv txiv plig tag rau, kuj cuag li hmoov tsis muaj thiab na, kuj yog hmoov tsis muaj thiab kuj txog hnub thab thiab. Lawv tus txiv ntxawm kiag hauv tsev na, lawv tus txiv ntxawm kiag hauv tsev, lawv tus coj noj coj ua kiag, tus no yog lawv tus coj noj coj ua kiag. Qhov no mas kuv kuj tsis paub qhov tseeb thiab tiam sis kuv hnov lus huab lus cua hais tias thaum lawv mus hu plig ko taw qaib tsis zoo lawm no na, lawv mus hu plig rau pem tus tuag thaum poob pem tus txiv ntshai pem hu tus txiv plig na yom. Pem hu plig ces ko taw qaib tsis zoo lawm no na, ces tus hu plig ntawd kuj tau hais rau lawv hais tias, Ub, ko taw qaib tsis zoo li na, nej maj mus nrhiav thaj neeb ua neeb kho nej, kho nej ib cuab Hmoob Vwj na. Hais li ntawd no kuv hnov qhov no mas kuv hnov lawv hais lus cua xwb mas kuv kuj tsis paub tias puas muaj tiag los dag. Tag ntawd ces lawv cia li los ces txog hnub coj tus ntxhais mus pov tseg. Coj tus ntxhais ntawd mus pov tseg mus zais tag ces hnub ntawd los kuv nyuam qhuav los tham ib nyuag qho no rau peb mloog ntxiv thiab peb tig nkag siab. Tus Hnub ntawd hnub uas muaj teeb meem kiag ntawd tus ntxhais xiam kiag ntawd lawv hu kiag, lawv txoj ntawm zos hu kiag xov tooj rau tus txiv ntxawm, tus txiv ntxawm ntawd mas nyob lub niag zos nram hav no na, nyob nram lub zos ob tug tub hluas uas raug poj ntxoog hem ntawd na, nyob nram no. Ces lawv hu kiag xov tooj rau nws ces hmo ntawd nws yeej, tus tub, ob tug tub los muab lub tsheb cav caij lawm. Ces kuj tsis muaj tsheb cav caij mus thiab ces leej txiv cia li nrog cov kwv tij ntawd caij xob lam nram pob tw cia li nrog lawv caij tsheb mus rau tod lawm xwb. Ces tag kis kaj ntug ob tug tub ntawd mas caij lub tsheb cav ntawd mus rau tod. Mas leej txiv mas yog ib tug neeg luag kuj tsis txom txom nyem, luag kuj tsis yog hom neeg thab thab plaub thiab. Nws los nws kuj tuaj tuaj Meskas na, nws kuj mus Meskas ib zaug lawm, nws kuj los lawm kuj muaj muaj nyiaj thiab. Nws pais qhov twg mas nws yeej rau kaus mom tas li xwb na, rau kaus mom, rau muaj kaus nok tas li xwb. Zaum ntawd kuj yog hmoov tsis muaj thiab kuj yog poob hnub thab thiab. Ces ob tug tub cia li caij lub tsheb mus rau tod ces lawv thiaj hais kom ob tug tub caij ob lub tsheb lus xeeb. Peb lus Nplog peb caij lus xeeb tiam sis ib txhia lawv kuj hu tias tsheb maum npua yom. Caij tsheb lus xeeb, ib leeg caij leeg lub, tso lub tsheb cav rau tus leej txiv. Ok, ua li ntawd. Hnub ntawd ob tug tub ntawd kuj caij leeg lub tsheb los maj mam los lawm. Ces tus txiv kuj lawv qab na, tus txiv kuj lawv qab. Tus txiv kuj maj mam caij tsheb cav lawv qab ces los mus huam rau ob tug tub ntej tau tim ntawm lub zos ntawd, ntawm lub zos tus xiam ntawd mas rau sab tim no muab qhov niag nce toj ib nyuag qho thiab na. Ces tus txiv kuj caij tsheb cav los mus huam rau ob tug tub rau qhov ntawd los mus ua ntej lawm. Tus txiv kuj caij caij tsheb los mus txog ntawm ntug zos na, ntawm ntug zos mus rau tom qhov muaj teeb meem ntawd ces kuj pab mam li 100 tawm las thiab na, 100 tawm mev na. Tus txiv kuj los txog kiag ntawm ntug zos, toom kev nkhaus no, toom kev no mas nkhaus, ces txoj kev los phem phem thiab. Txoj kev los phem phem ces nplog los nplog kuj nyuam qhuav muab khawb tas muab av txhub txhub rau nplog coj los, cov niag xi mas cov niag kaus dub dub no na yom, coj los leem rau ces ho tsis tau muab peb coj leem rau lauj ces cov tsheb los, cov tsheb los ces cov tsheb yeej los lug na, txog ntawd ces lawv yeej noj kev lug lawm. Rau qhov tias lawv mus saud ces los mus lo rau ob lub thab log, ob thab log muaj nplawm coj mus lo rau lub tsheb ces lawv lo tsheb tsis zoo nkauj thiab qias neeg na. Ces tus txiv los txog ntua ntawd toom kev toom nkhaus thiab ces los kiag ib lub tsheb Hyundai na, lub tsheb Hyundai uas thauj thauj cov khoom xam as yom, khoom xoo npus da dej lauj, tej niag xoo npus hmoov ntxhua khaub ncaws lauj tej no ces los txog ntawd kuj los noj kev. Peb mas peb hu tias tsheb Hyundai tiam sis lus Meskas lawv tias Hyundai no na, tsheb Hyundai, cov niag Hyundai na yom. Hais no ces nej nkag siab lawm, cov niag Hyundai. Ces los txog ntawd ces cia li los noj kiag kev ntawd na, los noj kiag kev. Ces cia li los nrau kiag tus leej txiv na, nrau kiag tus txiv ntxawm hauv tsev kiag na, teb los tus txiv ntxawm tuag kiag tam sim, taub hau tawg tag, hauv pliaj tawg tag. Kuj yog hmoov tsis muaj thiab kuj txog hnub thab thiab. Tej no kuj tsis yog dab neeg, kuj tsis yog neej neeg. Tej no yog tiag tiag, tshwm sim tiag tiag. Kuv tsuas coj nej los tham pem li no rau nej mloog xwb. Kuv los tham li no rau nej mloog xwb, muaj dab tsi rau kuv mam li coj peb sawv daws muaj ua kaj, coj peb sawv daws mus nrog rau kuv txiv thiab nrog rau ob tug tub uas lawv tau raug poj ntxoog hem tias muaj tiag los yog dag xwb, puas muaj tseeb los yog cuav. Cia hnub twg kuv seej thiab lawv xyeej no kuv mam li coj peb sawv daws mus ntsib mus nrog lawv tham na. Es kuv coj nej los xaus li no xwb, muaj zoo ua kaj lwm zaus mam li tuaj ntsib nej dua rau hauv saum YouTube no dua na. Li ntawd.